Ah, ya, d wagi mu qqaren tura les dons de la mère. Neɣ c'est les dons de leur mère. C'est le don de leur mère, ce qui veut dire ça, c'est-à-dire di tmurt n leɛlam neɣ timura itqeddmen am tmurt-agi n Fransa, amek xeddmen ma wayen yiwen itwehha neɣ izmer i uḥric-nni n waya ixeddem, i le domaine-ines qqaren-as yesɛa un don. Meḥsub tettunefk-as tukci n Rebbi, akken qqaren, c'est un don, d lmawhiba s taɛrabt. C'est-à-dire, ya baba, am nekkni ur sen-nezmir ara, parce que nihni sɛan une longueur d'avance, d Rebbi d asen-tt-ifkan, mačči d keččini. Kečč a zzin aqim, jamais ad ten-id-yeḥqeḍ. Di tmurt-agi n Fransa. C'est-à-dire, di tmurt-agi n Fransa, daɣen yezmer ad yini kra n leɛbad sɛan un don, tettunefk-asen dans un domaine, mais ur ẓrin ara amek xeddmen, wigad-agi ten-iḥekmen, d nihni i iruḥen ttḥewwisen fell-asen tcummatt, ttruḥun ar s iɣerbazen, ttruḥun ar s iberdan, ar les cités, ar les stades, ttruḥun partout, ad ttḥewwisen tcummatt anda llan wigad-agi umi tt-yefka Rebbi deg iḥricen akk merra yellan meḥsub di ddunit, ama d sport, ama di qraya, ama d ayen nniḍen. Axaṭer ẓran belli ar zdat d widak-nni ara irefden ssenǧaq n tmurt-agi-nsen. Wagi mu qqaren les surdoués, neɣ les dons, les dons de leur mère. Ma d nekkni ɣur-neɣ, pareil, nekkumaṣa ad nxeddem la même chose, ay atmaten, akka twayam di tmurt-nni-nneɣ, ha? Yumayen-agi ad d-ḍrunt tefranin 2019-agi, ils ont fait pareil, ssawlen-d, nnan-ak, a ccɛeb aderɣay, plutôt, a ccɛeb afermac, ma yella gar-awen yella win yesɛan tuɣmas, non, pardon, gar-awen ma yella win yesɛan ciṭṭaḥ un don, un petit don kan akkagi, ad d-ibedd, neḥwaǧ-it bac akken ad yuɣal d aselway. Dɣa din din widak-agi wayan tiɣri-nni, muqin iman-nsen ar lemri, wayan neggura-yasen-d ixerṣum yiwet tuɣmest, parce qu'ils font pas la différence, ur ɣrin ara, ur ẓrin ara entre le et la, ur xeddmen ara la différence gar netta akked nettat, nihni ǧǧayen un don akked un don, c'est pareil, netta c'est pas pareil. Tukci Rebbi akked tuɣmest, c'est pas pareil. Même si tuɣmest tukci Rebbi, mais des fois xas ad tesɛuḍ tuɣmest, ur tettafeḍ ara acu ara teččeḍ yes, parce que ur tt-id-tefka ara Rebbi daɣen. Mbeɛd amek ara xedmen wigad-agi? Fkan-d iman-nsen s uqemmuc-nsen normal. Mais le problème, akken qqaren, aṭas n leḥwayeǧ bac akken ad tuɣaleḍ d akandidat, bac akken ad tuɣaleḍ d aselway n tegduda, mačči d tuɣmas kan i d ak-yaqen neɣ d le don kan, aṭas, par exemple, ilaq ad tiliḍ d azzayri, yernu fier de l'être, yernu ilaq-ak ad tili tameṭṭut-ik d azzayri, d tazzayrit, xas ur tezwiǧeḍ ara, mais ilaq tameṭṭut-ik ad tili d tazzayrit. Même si tu es célibataire, am Racid Nekkaz, il est célibataire, ma s-qqaren ilaq tameṭṭut-ik d tazzayrit. Ara d tamarikanit. Asen-iqqar tu es célibataire. Nnan-as, oui, tu es célibataire, mais tameṭṭut-ik c'est une américaine. Sabuṭin. Bref, ilaq ad tesɛuḍ moins de 40 ans, maɛlic, donc aṭas i t-yesɛan. Mbeɛd, acu k-nnan daɣen, ilaq nekkini nniɣ-as ilaq ad s-ternuḍ yiwet comme condition pour éliminer ce genre de personne. Nniɣ-as ilaq ad s-rren l'âge limite, ilaq ad tesɛuḍ 32 dents. Mačči 32 ans, 32 dents. Parce que yeɛbed normalement constitué, yesɛa 32 n tuɣmas. Wigad-agi ahen i d-tjemɛeḍ di setta yid-sen, les candidats-agi akk i d-ibedden, je suis sûr belli ur ttawḍent ara même pas ahat 18 n tuɣmas, ur ttawḍent ara. Aɣ-behdin wigad-agi ad ldin aqemmuc-nsen di l'ONU wigad-agi akkagi. Bas nefk un conseil, akka tellam, nejmaɛet-d akk, ad cotisem par exemple, ad nṣubb ukessar-inna, win yesɛan yiwet tuɣmest par exemple, d netta ara yefken tuɣmest-nni i win yesɛan snat. Win yesɛan snat daɣen, d netta ara t-yefken tuɣmas-nni-ines, akk sin akken i d-yewwi, tlata-nni tuɣmas i win yesɛan tlata. Akken kan, ama suffɣen-d yiwen ukandidat deg waṭas yid-sen yesɛan tuɣmas, 32 dents, donc apte pour gouverner tamurt n Lezzayer. Sinon, anwa i les 32 dents-agi, qu'est-ce qu'ils ont fait, hein? Acu d l'actualité des 32 dents, ihi? Atnan ɣur-wen les candidats, les candidats de... Solennellement, le Moudjahid Abdelaziz Bouteflika, notre candidat aux élections présidentielles d'avril 19, d'avril 19, d'avril 19. Ciṭṭaḥ ar cwiya à l'arrière. Ouais, c'est bon. Rnu cwiya, zid cwiya. Cwiya, c'est bon. Nes d'avril 19, notre candidat d'avril 19. Icbi Rebbi d'avril 2019. Adda Said, a mmi Said Ucayaḥ, teččiḍ-as i la civilisation, teččiḍ-as 2000 iseggasen. Teččiḍ-as 2000 ans i et la civilisation humaine, a Ɛemmi Ccix. Kun susmeḍ axir, taḥkayt-agi icebbi Rebbi, même Ǧamal Weld Ɛebbas, asmi yella, ur tt-yexdim ara. Yenna-k belli le FLN ixleq Rebbi, et cetera, mais ur yewwiḍ ara armi, meḥsub ad d-yini belli ad s-yečč zzman 2000 n wussan, non. Lukan s-neḥku i Ǧamal Weld Ɛebbas, acu ad d-yini, ha? Avril 19. Ah, ha-tt-a. أنا مرة على مرة كي نحب نضحك، نزابي ونشوف. يعطيك هو. والله. كان ربي يهديهم. T'as changé, keččini, di xerṭi akk ayen iɛeddan. هذه الجزائر. يا أدراك من الجزائر. جزائر بوتفليقة. Mazal-ik. مش جزائر، جزائر. Oui, mi k-id-wwin di berra, mazal-ik. لازم الاحترام. Mazal-ik. الاحترام لهذا المنصب هذا. Écoutez, moi, si je suis venu, c'est pour changer. Je suis Yenna-k, je suis venu, c'est pour changer. Cfut mliḥ ɣef changer-agi, parce que c'est là que ça se joue. Pour changer. D'accord, kemmel. Je vous assure que je suis sincère. Umneɣ-k, sincère. Écoutez, moi, je suis sincère, je suis venu pour faire un changement radical. Radical. Je vais mettre le train Algérie sur rail. Je vais mettre le train Algérie sur rail. Donc Algérie, ara s rail, ad yuɣal Algérail. Non, il a déjà ri. Donc Algérie, rail. Non. Algéraillerie. Raillerie, oui, c'est des vagues. Sur la voie de TGV. En 62, malheureusement, il a été mis, le train il a été mis sur une piste. Un train, il circule pas sur une piste. On m'a Un train, il ne circule pas sur une piste. Di tmura yetqeddmen, normalement, akken qqaren, constitué, le train ne circule pas sur piste. Sauf di tmura n waydeg tella taṛupyanat i yesɛan afarawen n wakay. Izmer lḥal les trains afag ad d-heddren, mmi-s n tmurt, izmer lḥal ad ilin sɛan rwadi neɣ sɛan les rails n wakay. Izmer lḥal la prochaine, a mesdames, surtout kunemti i ixeddmen afexxar et tout, tzemremt ad tkumaṣimt ad tmesyemt si tura, ad tmesyemt les trains, les TGV. Mesyemt-tt, mbeɛd ǧǧet-tt kan di berra. Anebdu-agi ad ɣ-d-isexḍ Rebbi daɣen s yiṭij daɣen ṣebḥanu, puisque akka i tamurt-nni yessawḍen akkagi, deg unebdu d iḥemmayen, plutôt di ccetwa d iḥemmayen, deg unebdu d iḥuraq. Donc imir-nni ad qqden bien les trains-agi ad ten-exporter. Les trains s wakay, c'est possible. Pas laissé rentrer. Ils ont exigé une tenue réglementaire, cravate. Rnu ciṭṭaḥ kan. Et, enfin, classique. Moi, je ne savais pas. Voilà, en fait, wagi iruḥ ad d-nasi pour un changement radical. Eh ben, mais pour rran-t-id ur s-ǧǧin même pas ad yekcem. Nnan-as, a weldi, ad tesɛuḍ une tenue réglementée. Réglementaire. Réglementée, réglementaire. Ayɣer netta iruḥ s les baskets, iruḥ s ccacit, s casquette, yebɣa ad iṣeggem. Nnan-as, win yebɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-ik. Ɣennan-as-d la chanson n Ayt Mengellat. Et pourtant, je vous jure, c'est le meilleur, yeɛni, candidat pour moi, qui parle correctement. Il sait, yeẓra d acu ad d-iqqar vraiment, hein. Tous mes respects à Ibaraka, hein. Kemmel. سأخدم الشعب الجزائري، يعني جاي باه نخدم الشعب الجزائري، مش باه نخدم روحي. مش باه نخدم نفسي. رايح نركز على الطاقة الزرقاء أو الطاقة الزرقاء المستدامة، يعني المياه. فهمت؟ رايح Par exemple, zeɛma ad txedmeḍ keččini, puisque lmiyah, aman i bɣa ad ten-txedmeḍ, est-ce que zeɛma ad txedmeḍ la piscine di ṣṣeḥra, par exemple? Imeddukal-nneɣ i yellan di Ḥasi Mesɛud, d aɣamac. هاو قال لك بحر في الصحراء. Lebḥer direct. نعم. Lebḥer. رايح نعمل كما قال لك الاخر، بحر في الصحراء الداخلية الجزائرية. Yenṭeq wekfad ur as-sumam akked sswaḥel. Ccetwa tuɣal d anebdu, ṣṣeḥra tt-yečč inijel. منهم قالوا لي اقعد 1:30. الشعب نقول لهم انا جبت الاستيمر، ها سنيو معايا باه نفوتي، باه نطلع رئيس، باه ندير لكم، نعطيكم كرارس. Wagi yenna-yak, en fait, amezwaru-nni ḍeyfeɣ-as, nniɣ-as ad txedmeḍ la piscine kan di ṣṣeḥra, parce que aṭas n yimeddukal-is i ixeddmen dinna, yenɣa-ten uɣamac, yenna-ak ur nxemmeɣ. Lebḥer, imagine, ciṭṭaḥ kan une demande, yernu yenna-ak nekkini ur d-usiɣ ara xedmeɣ iman-iw, la preuve ur d-ixdim même pas tuɣmas-is, donc yusa-d ad ixdem tamurt, ma d amɣar-agi, yenna-as a weldi, nekkini normal. Yenna-ak, nnan-iyi-d ruḥ, ad truḥeḍ, ruḥeɣ, jebdeɣ-d ikwaɣeḍ-nni, ad ɛeddiɣ d berzidan, ur d-fkeɣ tikerwas, yeḍsa-tt-id d'une manière belli, yeẓra belli, tmesxir akk. Quni fi 19 ma, 19 si meɣres, yewweḍ-d ṭṭikuk, i zzher-is la iteqqes, am ujrad i d-iɣewwes. 19 si meɣres, yewweḍ-d ṭṭikuk. كونوا معايا في الموعد إن شاء الله. أنا الشيء اللي راني متمنيه كيما هاد الحراقة، نقضي على الحراقة يعني. Wagi yenna-yak neqḍi ɛla lḥerraga, c'est-à-dire, ur tt-kfin ara ad ten-ikfu, ur tt-nɣin ara ad ten-ineɣ. Lḥerraga msakit déjà, c'est des suicidaires, ṭeggren iman-nsen, malgré eux, msakit Allah ɣaleb. Wagi yenna-yak neqḍi ɛlihum, c'est-à-dire ad ten-ineɣ, ad ten-ikfu, c'est-à-dire iḥerragen balakut, ad temmtem, ad ken-yečč wagi uqbel ad ken-yečč yiḥut. باش نقضي عليهم، نفرض نفسي مع هاد الأوروبيين، كما نقولوا les ambassades، لازم يمدوا الفيزا للشباب باش ما يروحش يحرق. Yenna-yak ad ḥerṣeɣ les ambassades neɣ les consuls neɣ ça dépend acu yebɣa ad d-yini, bac akken ad sen-d-fken akk lviza, bac akken ur ttaḥraqen ara medden déjà, ad ten-tenɣeḍ, ugad ur tenɣiḍ ara, c'est-à-dire ad sen-tefkeḍ lviza bac ad ruḥen, c'est-à-dire projet-ines wagi, ad iɛeddi d berzidan bac akken ad iḥkem uyac. C'est-à-dire ad sen-d-fken akk lviza, ad ruḥen, mbeɛd netta il va faire la même chose, ad ixdem regroupement familial. Regroupement populaire, parce que le peuple-ines akk ad d-iruḥ. Wagi, iban aytmaten yeččur d les diplômes, parce que waya tewwi-d tabarist, c'est le seul i d-yewwin akarṭab, icebbeḥ Rebbi, yeččur d les diplômes, yernu yufeg-as ucebbub, donc iban belli yeččur wallaɣ. هاي تاع جبهة التحرير كما يقولوا. Adiplum amezwaru n l'FLN, plutôt, d takarḍiwt ur ttekki. La carte d'adhérent n l'FLN. Rnu. يحسبوا جبهة التحرير هما جابوها. دورها الكاميرا، دورها الكاميرا. هاي اللي كان في الجيش، هاي. Rnu-d adiplum wayeḍ, rnu. اخزر، اخزر. Les diplômes. هاي لك تاع الاخر، تاع الرند. هاي لك. Adiplum wayeḍ n l'RND. Enfin, takarḍiwt ur ttekki n l'RND. Rnu-d les diplômes. زيد. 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 هاي فاني تاع الرند. هاي لي. Encore un autre diplôme, l'RND, c'est-à-dire yaf dagi aytmaten, d yaf d xiḍent-as deg wallaɣ-is, yesɛa yakk les cartes ahat, les partis i kul, tura yewwi-d la carte, yiwet la carte l'FLN, il est adhérent à l'FLN, il est deux fois adhérent à l'RND. Ur s-nefki ara confiance i l'RND. Yadhéré une fois, iɛawed yadhéré une deuxième fois. Yugad ur t-ttmarkin ara, neɣ yugad, on sait jamais, ur t-id-iṣaḥ ara député deg yiwen n ubrid, deg yisem, ad t-id-iṣaḥ s yisem wayeḍ, d iwehman. Allah yaḍem. هاي لك. هاي لك. والجيش هاي لك. هاي لك من وقت بومدين. انا بومدين مسح لي على راسي. قايد الوحده. Wa d wagi yesɛa yiwet tuɣmest, muqel, muqel. 78. Anka rwaya, sélection-nni di yiwet tuɣmest. يديروني انا. I kemmini a yemma, icebbeḥ Rebbi, yac ur d-tersiḍ ara bien. Yezmer mini ahat ilaq ad d-terseḍ la tenue normale, neɣ ahat, acu d ahil-inem, le programme-inem, kun ad tɛeddiḍ, mi ara nkem d taselwayt. انت راك نية. ما داروش الرجال اللي عطاو دمهم على الجزائر يديروني انا. انا حبيت نسيي برك. Tagi, tenna-k wigad i yemmuten ɣef tmurt-agi. Ha? Neɣ qrib mmuten. Ur ten-rrin ara d iselwayen, tenna-k nekkini, ay rran d taselwayt. Tenna-k nekkini ruḥeɣ-d kan bac ad syiɣ, si ruḥeɣ-d kan bac ad teḍs. À quel point, à quel point la fonction-agi n berzidan di tmurt, il est, mačči kan vulgarisé, mais banalisé. Ṣubb niveau-is mliḥ. كمل. أول شيء هو لكل مواطن جزائري له الحق في 1000 متر مربع. Pour une fois, i sɛiɣ azref, i sɛiɣ azref di tmurt-agi, c'est-à-dire aceɛbi azayri ad yesɛu azref, d acu i d-rna? Di 1000 mètres carrés, 1000 mètres murabbaɛ, c'est-à-dire 1000 mètres carrés, 100 mitrat akkagi, 10 mitrat akkagi, 10 fois, 100 fois 10, 1000 mètres carrés. Azayri yesɛa azref dagi, ad isuɣ d ayen d as-ihwan, ad s-yini yufeg-iyi uqermud, neɣ ad isuɣ ayen d as-ihwan, d'après ma tvuṭam ɣef tagi. Ad ken-id-iṣaḥ wannect-agi. 1000 متر مربع، يعني 10 إيراد لكل إنسان جزائري كامل الرشد، ماشي نهضرش على الصغار ولا. Majeur. عنده حق يخيرها في أي ولاية حب، حب في الجلفة، حب في العاصمة، حب وين كاين أراضي، هذيك الأراضي ممسوحة، يعني أراضي خالية في الخلا، في النعامة، في الصحراء، وين يحب يخير 1000 متر مربع وعنده الحق فيها. ما وجد تحت الأرض فهو ملكه. Ya, c'est un plaisir, ihi. Acu i d-nenna, ihi? 1000 mètres carrés, 1000 mètres murabbeɛ, i yal Azzayri, ad t-id-ṣaḥet 1000 mètres carrés, 1000 mètres murabbeɛ-agi, anda s-ihwa ad t-ixtir, à condition dans une zone perdue, mačči d مناطق الفارغة. C'est-à-dire, Azzayri, nekkini zemreɣ ad uɣaleɣ d čikur ḥuma farɣa, ad ruḥeɣ quelque part à Nɛama, neɣ ẓriɣ acu d cité, ad d-qisseɣ 1000 mètres carrés, mbeɛd ad uɣaleɣ d čikur dinna, ad suɣeɣ, ad xedmeɣ la loi-inu, ḥuma farɣa, c'est-à-dire, hein? Tenna-yak ayen akk i yellan ddaw-nni, inek. Ur d-cul, ẓer amek ara teḍru, am l'histoire-nni, lfellaḥ u lɛaǧuz i neɣra à l'époque di les primaires. Toujours ikellex-as wemɣar-nni. Asmi ẓẓan ibawen, amɣar-nni yenna-as nekk ad awiɣ ayen yellan uksawen, kečč awi ayen yellan ukessar. Mbeɛd, ilemẓiyen yenna-as la prochaine fois, nekk ad awiɣ ayen yellan ddaw wakay, kečč ad tawiḍ ayen yellan nnig wakay. Yenna-as umɣar-nni, y a pas de problème, ihi, abrid-agi ad neẓẓu ẓrudeyya, ẓrudeyya i s-neqqar nekkni, ibaẓan ẓrudeyya, amɣar-nni yewwi ayen yellan ddaw wakay, tiẓrudeyyatin, ma d ilemẓi-nni yewwi iferrawen-nni uksawen, akka i ad aɣ-teḍru justement akked widak-agi, akked les čikur lḥuma farɣa-agi, justement, ad nuɣal ɣer temẓi. D acu tenniḍ ay ilemẓi? Tu es le seul. Est-ce que tu as un programme? عندي برنامج تاعي. وشنو؟ البرنامج تاعي، انتم تحوسوا على les jeunes. راهم les jeunes. برنامج. Acu yeqqar wayen-as, ma tesɛiḍ barnamij, acu isem barnamij? Ad tḥewsem ɣef les jeunes, atna les jeunes. C'est un programme. Bien sûr, d ahil, bac ad tuɣaleḍ jeune, ilaq-ak un programme. Axaṭer tura ttesyin s yimɣaren-agi i d-rran jeune, s les programmes informatiques et tout, s la médecine, ur zmiren ara, avec tout le respect imɣaren n lbaraka, tu peux manipuler akersi akken d ak-yehwa, semɣi-as-d afriwen, et cetera, mais yezmir ad yuɣal d ilemẓi, win akken i yeqqimen sufella ukersi-nni. Voilà ce que je veux dire. Avec tous mes respects imɣaren n lbaraka, hein. تاعي جميع واحد عنده 40 سنة وماشي متزوج، نحي له التعب اللي تعبه 40 سنة، نعطي له دار، مرأة صالحة، مساج، وحتى ل 80 سنة ما يخرج من الدار، 80 سنة بغات تموت براسك. البرنامج ال deuxième عندي، جميع، تجميع من هو عشير. البرنامج ال deuxième، جميع واحد عنده دراهم نرجعو فقير، والفقير نرجعو عنده دراهم. برنامج ال troisième مع الحرقة، الناس ما تزيدش تروح تحرق. الدينار، الأورو نرجعو يتمرمد. الدينار نقلبو اللي يروح يقول هما يوليو يحرقوا لهنايا، ماشي حنا نحرقوا. وبرنامج Et voilà, wagi, ilemẓi-agi, franchement, yeɛǧeb-iyi, mačči parce que yesɛa un programme. Ini-as nekkini, igellil ad t-rreɣ d amerkanti, amerkanti ad t-rreɣ d igellil. Même Ḥmed Umerri ur tt-ixdim ara tagi. Ḥmed Umerri yettaker-d kan ciṭṭaḥ imerkantiyen neɣ iṛumyen, iferreq-it akked igellilen. Jamais yekkes-asen kullec. Mais ilemẓi-agi, ini-as nekkini, win yesɛan ad t-rreɣ d igellil, win ur nesɛi ara ad t-rreɣ d amerkanti, ini-as win akk i yesɛan nnig 40 sna, ini-as ad s-kkseɣ akk, c'est-à-dire, l'angoisse-nni n 40 sna, ad s-jewǧeɣ, ad s-fkeɣ axxam, il n'est pas obligé de sortir, neɣ ad ixdem, ama 80 sna, mi iɛeddi 80 sna, ma yebɣa ad, c'est-à-dire, yac 40 sna di misère, ad yernu 40 sna di yiser, mi yewweḍ 80 sna, k-iqqar di fayda d-yeggra, ḍegger-it neɣ qqimet, la même chose. Quatrième تاعي. Quatrième تاعك. فيلا في وسط الجبل. نشري جاكوزي كبيرة، ندخل للداخل، ها المساج، نتقلش، ها برد قديم، ها 40 سنة راحوا خسارة من حياتي، ها التكماش اللي تكمش، حتى نتفنفن نربي رقبة مليحة ونخرج. Bah, حنا تكلنا على ربي، en tout cas. J'ai eu le courage. Lkuraj fsiṭ a mademoiselle, bac ad d-tefkeḍ aqadum am winna à la caméra, ilaq ad tesɛuḍ lkuraj. Franchement, c'est du botox. Ah non, c'est pas du botox, c'est du botox. Non. C'est du botox. C'est du botox. Pour participer. Programme. واش نقول لك، البرنامج تاعي انا ما نقدرش نمدو دركا حتى نملأ الاستمارة تاعي. إيه، ما نقدرش نعطي له دركا، خاطر on sait jamais, parce que c'est un programme, c'est les idées, tiktiwin anect-a, aṭas les candidats ur nesɛi ara tikti, ahil, tugad ad as-ttakren, c'est pour ça. Sinon, développe. واش نقول لك، من اول يعني التغيير الجذري اللي يعني راني ناويه يتنحى، c'est الفساد. صح. كمل. محاربة الفساد. لأنه من 1962. Commence ad tekcem di politique. Ẓiḍ a mademoiselle, lukan ad d-ternuḍ xemsa lehdur, mačči cinq phrases, xemsa lehdur, ad votiɣ fell-am, wa kem-soutenir. Rnu-d xemsa lehdur, steɛṛfeɣ yes-m. والنهب والفساد. عاودها. عاودها. هو dommage. 6 ملايين لل chômage، 10 ملايين العامل في الجزائر. هذا هو عنوان حملتي. 6 ملايين ناس ما يخدمش، يروح يماركي في المندفر، عنده 6 ملايين direct مع ال trésor. الدولة الجزائرية هي من أغنى الدول عالميا في المال وفي الرجال وفي السياسة وفي الاقتصاد. Wagi yenna-k déjà kcem-d kan mɛa ddexla, ak-iqqar ad kecmeɣ kan kini, chômage as-nefka 6 melyunen direct. C'est-à-dire, ccix n lakul, likul, uɣerbaz, yettaɣ 2 melyunen neɣ 3, mais ku truḥeḍ ɣer chômage, yettaɣ 6 melyunen. C'est-à-dire, han, je vais pas vous faire un dessin. Yiwen ixeddem 6 melyunen, chômage 6 melyunen, iban direct ad iruḥ chômage. Donc, ur ḥwaǧen ara axeddim, à ce moment-là, ur ḥwaǧen ara axeddim. Acu i d-yenna daɣen, Lezzayer d tamezwarut di kullec, d tamerkantit économiquement, touristiquement, géographiquement, astronomiquement parlant, bref, ma tkemmel akka ay atmaten, parce que kunwi ur tesɛim ara cṭaḥ n leqnaɛ, teččam kunwi, ččan warraw-nwen, arraw n warraw-nwen, ma tkemmel akkagi, c'est trop tard, wehmeɣ amek i ken-yessupporti ukersi-nni, ad d-yas wass deg waydeg, je ne sais pas, ad yaf uqermud-nwen akkagi. Voilà. Ad yaf uqermud-nwen. C'est comme ça. La faute-nwen. Ur tesseqnaɛem ara. Akersi yettawi yiwen. Kunwi rnut-as sin, rnut-as tlata, rnut-as rebɛa, rnut-as xemsa, rnut-as setta. Baqi ma tura kser. Ad ken-nmuqel ddaw ṭṭabya tura. Tura ad ken-nḥewwes ddaw ṭṭabya. Ma yella zik ccɛeb yettmuqul-iken-id d asawen. Tura tcarjim-as, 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 tura tṣubbem s la trappe ukessar, mbeɛd ccɛeb ad imuqel ukessar, ad ken-id-ittẓuru d akessar, ad wen-iṭegger, iqewt ccɣel, imeḥbas neɣ ccɣel iɣerdayen ukessar, à la cave, et cetera.